Himaskar sa Lingunyan ang mag-live-in partner na sinda Marivi Cabral y Barquilla, 38 anyos, sa San Jason Villesa de Guzman, 24 anyos, Kandapdap Zone 7, San Rafael, Barangay Cararaya, Naga City. Matapos na magpositibo sa ikinasar na drug buy bust on high-impact operation kan pinagsararong pwersa kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Police Station 6, Naga City Police Office, asin PDEA Bicol, alas 8 ninbangi kasudma, Mayo 1. Nakuha sa posisyon kan mag-live-in partner ang total na 200 gramo nin pigtutubod ang shabu na nagkakantidad 1,360,000. Sarong pidaso nin 500 peso bill bilang buy-bust money asin nagkapira pang pidaso nin budol money. Sabi ko, consider po kaya sinda na mga na po high impact po na yung operation. Bali halit po yan na pag-develop. Sigun sa PNP, haloy na nindang pigmomonitor asin pigaadalan ang mag-live-in partner na konsideradong high-value drug personalities. Pasalamat kami sa mga nagtabang na sibilyan, sa mga operasyon po pang sibilyan, mga barangay official sa muyang barangay. Taday po ni magiging successful po ba sa operasyon sa mga namamanuan po sa Naga City, particular po sa Cararaya, sa muyang barangay. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga nakumpiskar na drug items mantang naaatubang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.